Akhirnya kurang seret rasanya. Ribut. Mabalik ang ako. Dasap. Oh, Juli na. Rusa itu na. Ya. Manggan sama di dalam kulit. Nampak warna hitam. Apa tuh? Apa tuh? Mau kumain. Adek lu di atas sini. Ini tuh. Udah. GoTo. Apa nih? Mau kamu? Kacing apa ini? Pengaring kafe ya ini wes. Cak mau kau suka bahasa sama kaki. Laptop. Buat harapan. Tapi coba pasang. Mulutnya kayak bebek. Pasang.